آله وصحبه أجمعين، وبعد. Al-Mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru, para asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, Bapak Kepala Desa, bapak-bapak hadirin pengantar jenazah rahimakumullah yang saya muliakan, wabil khusus Bapak Sahari bersama semua putra-putri yang saat ini sedang dalam duka cita yang saya muliakan. Dalam suasana duka maraq mangkin niki, tiang ngiring pelungguh sami tetep syukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah icanin tiang pelungguh sami sehat wal afiat, rahmat, taufik, serta hidayah, sehingga bau sempat tiang pelungguh sami hadir ikut serta dalam acara pemakaman almarhumah Ina Aminah. Mudah-mudahan doa yang tiang pelungguh sami panjatkan bersama diawali dengan berbagai surat-surat pendek dan tahlil yang kita hadiahkan, niatkan sebagai hadiah kita kepada almarhumah. Mudah-mudahan selapuq niki jadi tambahan bekal bagi almarhumah oleq dalam menghadapi kehidupan baru, kehidupan yang tidak ada akhir, kehidupan yang panjang yang beliau mulai saat ini. Itulah yang disebut dengan ar-rahilah, yakni perjalanan panjang tanpa akhir. Pertama, tipaq Bapak Sahari bersama semua keluarga bijajari, tiang sampaikan kalimatut takziah. A'zamallahu ajrakum wa ghafarallah limayyitatikum. Mudah-mudahan Allah ican pahala beleq tipaq side Pak Sahari bersama semua keluarga atas musibah niki. Dait mudah-mudahan almarhumah Ina Aminah teican ampunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Sahari bersama semua putra-putri, mati memang merupakan kejadian saq setiap saat tiang pelungguh sami hadapi. Mangkin beliau kita antar, niki kuburan niki jadi saksi pire isin, pire ratus ribu, bahkan pire jute dengan wah berada di alam kubur, yang kuburannya di tempat niki. Niki menjadi isyarat bahwa mati niki memang sesuatu saq biase, sesuatu saq pasti, sesuatu laguq tetep jadi musibah. Sebab napi? Selapuq dengan saq tebilin mati pasti sedih, pasti merasakan berat. Lebih-lebih semame bas pire puluh taun bareng. Inaq bijajari bas tepelihara isiq inaq. Jadi tetep mati nike menjadi musibah berat bagi setiap orang, sekalipun kita sendiri juga akan pasti akan mengalaminya. Nabi sampai bebase, "Innama izamul jaza ma'a izamil bala." Besarnya pahala balasan langan Allah Ta'ala seimbang kance beratnya cobaan. Mati cobaan, maka pahala beleq lamun sabar Pak Sahari bersama semua anak putra-putri beliau. Jadi, wasiat agama tipaq Pak Sahari secara khusus dan tipaq tiang pelungguh sami ngiring musibah semacam niki dihadapi dengan sabar. Kemudian saq kedue, ya tentu leq dalam pergaulan keseharian, Inaq Aminah berinteraksi kance ibu-ibu leq dalam kehidupan bermasyarakat. Nggih, sehingga saq mangkin niki ibu-ibu ndeq naraq hadir. Dait memang ibu-ibu ndeqn tebeng tame jok kubur maraq ntan tiang pelungguh sami niki. Saq tame jok kubur tiang pelungguh sami saq mame, sepakat ulama niki, ya, sampai Nabi katakan, "La'anallahu zairatil qubur." Dembeng tegati. Nah, tetapi bagaimanapun, ya, ibu-ibu, nggih, yang kebetulan memang tidak diberikan hadir di tempat seperti niki, tetap juga adeq saq piaq kematian niki menjadi sesuatu yang membawa pelajaran, perajahan, ya, sehingga Pak Sahari sabar, kemudian kepada ibu-ibu melalui pelungguh sami, bapak-bapak dan saudara-saudara, adeq saq endeng-endeng maaf, niki yang tiang ingin sampaikan. Jari atas nama keluarga, Karena Ibu Aminah niki ie muslimat, solihah, insya Allah bergaul kance sesama ibu-ibu, ya, maka melalui bapak-bapak, tetangga, masyarakat sekitar, silaq dengan maaf oleh ibu-ibu, nggih. Ya, di samping mungkin araq baik di antara tiang pelungguh sami bapak-bapak berhubungan dengan beliau, tetapi tentu yang paling banyak itu adalah sesama ibu-ibu. Oleh sebab itu, pesan kepada pelungguh sami saq hadir, tetangga maupun anggota masyarakat, silaq lamun araq salaq Inaq Aminah, adeq saq maaf. Maraq niki masih anin araq utang piutang, silaq lamun piutang jelap bayah, ya, jika menjadi hak Pak Sahari bersama putra-putri yang masih hidup. Laguq lamun sifat utang langan almarhumah niki ngiring tunas adeq saq teredaq, adeq saq teikhlasan, nindeq tepiaq jari utang saq berkepanjangan. Sebab napi, kasihan kita saling bantu, bapak-bapak rahimakumullah. Lamun araq batur mati maraq niki, yakni tesaling bantu membebaskan hutang, membebaskan kesalahan-kesalahan saq wah gawe. Sebab napi, nindeq sampai baik almarhumah maupun kita kembali kepada Allah dalam keadaan miskin papa, dalam keadaan tidak punya apa-apa. Ya, itulah yang dikatakan al-muflis oleh baginda Nabi. Nabi beketuan, "Atadruna mal muflis?" Apa side ketaoq apa saq teparan muflis? Sahabat menjawab, "Al-muflis fina man la dirhama wala mata." Saq teparan muflis, bangkrut, miskin adalah tiang-tiang niki, Rasulullah, saq ndeq naraq bedoe kepeng, ndeq naraq bedoe harte bende. Nabi katakan, "Tidak. Tidak, bukan side pade. Tetapi saq muflis niki eraq dengan saq tebangkitan leq jelo kiamat, bedoen utang, girang empuk batur, ndeq naraq salaq, girang iur ambat baku, batur, ngumpet, menggunjingkan orang, bicara kesalahan dengan, saling fitnah, nah lemaq uleq jelo kiamat, yaq genti segale kesalahan jok sesame nike siq pahale. Utang saq ndeqman tebayah, pahale siq berbayah. Malik uan iur ambat dengan, lenge-lenge pahale siq ngembayah. Niki adeq tepiaq jari pikiran siq tiang pelungguh sami, sehingge terbina hubungan yang baik antara kita, ndeq tegirang saling iur ambat, ndeq tegirang saling umpet, ndeq tegirang saling fitnah, ndeq naraq berkembang hasad leq antare tiang pelungguh sami. Niki sebab bisa membawa kondisi terburuk leq jelo kiamat lemaq, yakni al-muflis, dengan saq ndeq naraq bedoe napi-napi, pahale saq lueq bedoen bis sing gaduh saur utang. Bis pahale saq beleq bedoen dose dengan saq tao besalaqan niki ie tebeng tipaq nie. Dose saq tao berutang ndeqman bayah, bayah derike siq pahale. Wah empuk batur, wah zalim, bayah isiq pahale. Segale macem sehingge nie pun loner ndeq naraq bedoe napi-napi, miskin papa. Naudzubillah min dzalik. Nah, nikilah berdasarkan niki ngiring Pak Ibu Inaq Aminah niki, ie bergaul kance ibu-ibu, adin saq lamun araq salaq, maaf. Ya, pahale peliq ni ndeq tebaru lemaq pisan ni, adin araq ie kebait lemaq unin ndeq. Meredakan itu tetap lebih mulia daripada nak mengharapkan nanti. Ie pun bemanik Allah Ta'ala, "Wa an ta'fu huwa aqrabu lit taqwa." Lamun tegenem saling maaf, ane nike lebih dekat kepada takwa. Sehingga atas nama keluarga, ngiring adin temaaf. Lamun araq salaq sampean jok ibu-ibu leq bale, lamun araq salaq Inaq Aminah, ucapan maupun perbuatan adeq saq temaaf. Lamun araq utang, pok ndeq bau temaaf, masih naraq Pak Sahari, dait araq bije nendah begawean, insyaallah, uleq Saudi, insyaallah ndeq naraq ie ndeq siep, ya, lamun ndeq teredaq. Terakhir sekali adalah pelajaran bagi tiang pelungguh sami, Bapak dan saudara-saudara yang saya muliakan. Kubur niki uleq tiang masih kocet. Bapak-bapak mule enggaq kebeleq. Ya, laguq maaf, isin wah beratus-ratus ribu bahkan jutaan. Sebab apa niki kuburan saq hadepin niki, tetapi kehidupan yang lemaq niki alam kubur. Nggih, ndeq napaq maraq ruang kubur niki yang rue leq alam. Insyaallah siq solihah, Ibu Inaq Aminah, ya, terus bedoe anak-anak saq saleh, maka iniq bedoe gedung bertingkat, ya, yang indah di alam kubur ini. Begitu juga bije jari, bapak-bapak, dengan toaq tiang pelungguh sami saq sampun mendahului kita. Maaf, ie to penting tebedoe anak saleh, bapak-bapak rahimakumullah. Bapak saq meni, sengaq mesti tetulak ojok kubur. Puq anak saq saleh demen bace Quran, ngelek pahalen. Anak saq saleh demen sembahyang sunat qabliyah, ngelek pahale. Demen keba'diyah, ngelek pahale. Demen kene subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Oleh 10 jelo pertame bulan Zulhijjah niki, sebab sebagai amalan yang paling utama, ngelek pahale. Maaf, lamun kanak ndeq saleh, jari ndaraq ngelek sekuman-kuman. Sehingge maaf, tiang selalu menghimbau ite pade adeq tebedoe baiq anak saleh. Anak saleh sebagai sumber pahala. Nyakit berembe-rembe kesugih leq bawon dunie, lamun tebedoe anak saleh, yaq te nun teteme kubur, bahkan maaf, Mungkar bait Nakir tun gegade sadangan te ite. Pol later te sebab te naraq anak nge endengan ne ampun. Nah niki, maaf bapak-bapak rahimakumullah, tiang ndeq tao lamun inget leq remaja niki, maaf ndeq tao ndeq bebelo ya, rar sekediq. Siq gitaq lalo, remaja-remaja niki, bapak-bapak rahimakumullah. Ya, remaja yang kelas SMP ngaji ndeq. Maaf niki, pun terus jaga-jaga jok malem bejage, pade main semenoq, main semeniq, pade tokol isiq HP, terus pade diriq, ndeq tao aran sembahyang magrib, sembahyang isya, di mana-mana itu yang terjadi. Maaf, ye pun tiang selalu matur jok pelungguh sami ngiring. Ye, rugi lalo jari dengan toaq lamun ndeq naraq anak te saleh. Saq aran saleh niki anak te tao ngaji, sengaq ye girang ngaji. Majelis taklim deriki pire? Ndeq naraq baiq leq remaja, Ustaz Maharar. Ye, ndeq naraq baiq remaja. Nyangkaq ye bukan meno remaja masjid, Ustaz Maharar, ade ye. Lamun ibu-ibu jaq dengan ye lueq taun ngaji. Ye remaja, ade saq ini, coba remaja musala, Pak Kades. Coba niki Pak Kades kadung saq irup ite leq kubur niki. Ye, niki coba musala pire kelueq, pire kelueq remaja. Tiang te ngaji, tu ngaji, ndeq naraq remaja ngaji, bapak-bapak, ibu-ibu. Saq pite pade wah, toaq-toaq doang ngaji, 40 taun ke atas. Ngiring Pak Kades. Araq remaja ngaji ukuran 17 taun. Ndeq naraq. Ye maaf niki, niki doang remaja ndeq naraq tame jok kubur. Maaf niki, padahal ite nun temate maraq entan beliau ini, yang kita harapkan adalah kucuran pahala dari anak kita. Nah, nike bapak-bapak rahimakumullah, sehingge ngiring adeq saq bait pelajaran. Aktsiru dzikra hadzimil ladzat, yakni al-maut. Pade pelueq inget ojok sesuatu yang memutus tali kenikmatan duniawi. Berembe-rembe entan sugih, berembe-rembe entan nikmat irup, lamun mate dateng, ya, oh, dengkah naraq nikmat nike. Karing yaq berhadepan kance Mungkar dait Nakir. Lamun ie ndeq bedoe bekal, anak ndeq naraq saleh, maaf, telader ento leq dalem kubur. Nah, niki Bapak perlu jadi pikiran baik tiang maupun pelungguh senamian, adeq te saq bermanfaat, maaf. Terakhir niki, maaf niki Pak Kades, nggih, ye pun ndeq tebeng dengan permanenan kubur, maaf niki. Ndeq tebeng permanenan kubur. Sebab napi, sengaq niki ndeq perlu perluas kubur. Saq perlu teperluas taoq tepade irup ite. Saq irup niki silakan kita perluas, bangket, wah, anu ruan, gubuk balik bangket. Niki karena apa? Kebutuhan hidup. Laguq lamun kubur ya, niki, wah, ndak usah diperluas lagi. Ya, ane leq derike, leq derike pire kubur, ndak perlu diperluas. Cuma dengan catatan, maaf, harus pade sadar. Ndeq salaq paham te. Lamun te ndeq permanen kubur, ndeq ketoq leq jangan inaq amaq, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inaq amaq te nike irup oleh alam yang berbeda. Ndeq dapat demen titun yaq anak anu, inaq amaq te sawah ngembilinan titun kubur, mpuk terus ndeq yaq bau ziarah. Ye, maraq dengan yaq pang ngelaiq jok julun lawang. Ye, tidak. Jadi begitu kita datang berziarah, niatan wah ndeq naraq kuburan, atau bahkan dalam pandangan ulama fikih, bapak-bapak, ibu-ibu, ye kanggo tetindih, bahkan tebukaq kubur lamun 2 taun. Maaf niki lamun padet kubur niki, pun ndeq naraq malik kanggon, asal ie pun perlu tecatet suatu saat Pak Kades, ada awik-awik desa menghadapi perkembangan yang akan datang. Mungkin kalau sekarang belum, tapi kalau ke depan harus ada, setiap dengan mati pun tertulis tanggal pire. Ande mati tanggal sekeq, ande kari 2 tahun saq lemaq, baun tebuka kubur, pun terus tetindih. Ya, ya ganggu nike. Nah, niki bapak-bapak, untuk apa? Sebab niki di alam dia, bukan di kuburan hidupnya orang meninggal itu, di alamnya. Cuma selama masih ada kemungkinan maraq niki sila, laguq nendeq bengi permanen, pang niki beplester. Ya mazhab Syafi'i den beng te. Ya maaf, kecuali bak kata para alim ulama, para alim ulama, para auliaullah, araq para ulama berpendapat semaraq nike. Tetapi untuk secara umum kita ja tetep, ya, ane molah lemaq demen penoq molah ndeq naraq hambatan. Niki bapak-bapak dan saudara-saudara, sehingga ngiring dengan kita sering ziarah ke kubur, adeq saq araq semacam pemikiran bagi tiang pelungguh sami, napi yaq tegawe, adeq tejari dengan cerdas. Kata Nabi, "Ayyun nasi akyas," sai manusie saq paling pinter? Selapuq sahabat ndeq naraq bejawab, Nabi yang menjawab sendiri bahwa akyasun nas, kata beliau, aktsaruhum lil mauti dzikra wa aktsaruhum lima ba'dahu isti'dada. Dengan saq lueq entan inget mati, itulah orang cerdas. Kedua, dengan saq lueq entan inget boyaq bekal irup ibadah, mengembangkan berbagai macam ibadah mahdah untuk bekal setelah dia menghadapi kematian. Nikilah atur tiang, tunas maaf lamun araq hal-hal saq kurang, saq penting niatan tiang niki adeq saq betul-betul kita persiapkan diri, baik saq wah toaq, maaf. Tiang tame keno toaq rara je 70, mun ito para jaq bajang bae, Tuan Guru Zaki. Ya, laguq maaf niki, saq bajang pun nindiq parariq niaq ngoneqan isiq dengan toaq leq dunie niki. Ya, kam min sahihin yamutu bi ghairi illatin, wa kam min alilin ya'ish hina minad dahr. Pire kelueq dengan sehat, seger buger, mati mendadak. Bajang, kekah, toaq, beleq, puq, kenyang. Laguq pemati mendadak tidak sedikit. Pire kelueq dengan saq betaunan sakit laguq ndeqman baiq mati. Ya, nikilah maka kematian itu tidak mesti yang tua duluan, Tuan. Tidak mesti ini saq bajang duluan. Sehingga dengan kesimpulan itu, silaq saq bajang siap, ite saq toaq lebih-lebih kepada siap. Nikilah bapak-bapak dan saudara-saudara, mudah-mudahan al-maghfur laha, Inaq Aminah, teampunin dose salah, insyaallah taala, berkat bije jarin saq terus bedoe tolek tanah suci Madinah, ya, beliau diberikan ampunan oleh Allah, kemudian diberikan tempat yang menyenangkan, yang aman, damai, sejahtera di alam kubur. Niki atur tiang, tunas maaf lamun araq sekurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.